Mga tugang, ini ang paghurup-hurup sa tataramon. Ano ang mensahe asin agyat sa to kang tataramon ng Diyos, tataramon ni Jesus na sa tuyang kagurangnan? Sa inot na mabasahon si Propeta Jeremias, inagyat na maging propeta, alagid sa pagpuon nagsayuma, ta siya sabi niya, siya aki pa. Alagad naging propeta, asin pigdenunsyar ang mga karatan kang sosyudad kang panahon. Sa ikaduwang mabasahon, si San Pablo man nagpahayag kang tataramon ng Diyos dapit sa pagkamuot, kung ano ang pagkamuot para sa satuya asin para sa Diyos. Si Jesus sa satong kagurangnan sa Ebanghelyo, nagpahayag na nautob sa iya ang kasuratan. Alagad ano ang nangyari, epekto sa mga tao na anggot sinda sa satuyang kagurangnan. Nagsayuma sa pigsabi sa sainda ni Jesus sa satuyang kagurangnan. Kung nadangog nato ang tataramon ng Diyos sa kada bes na kita nag-aatender kang Santa Misa, ano ang epekto sa sato kan mensahe ning mahal na Diyos kan tataramon ni Jesus sa satuya? Ano ang agyat sa satuya, ang mensahe kan tataramon ng Diyos sa satuya gabos? Lugod, pag nahinanyog nyato, nadangog nyato ang tataramon ning mahal na Diyos, dahil manlugod nyato, pagpatagason ang satuyang mga puso. Mga tugang na paghurup-hurupan na nyato ang tataramon, at tataramon padagos na hinanyugon ta, isabuhay ta, ipasa ta.